Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Apa khabar adik-adik semua? Bagaimana prestasi hafalan anda selama adik-adik berada di dalam rumah? Pernah tak? Ini satu persoalan yang kita kena tanya dalam diri kita. Pernah tak dalam sesuatu ketika ataupun sesuatu masa kita sebagai penghafal Al-Quran ini, pernah tak kita biasanya terfikir waktu kita hafal Al-Quran, kita rasa saya busy lah nak buat benda ni, saya busy lah nak hafal Al-Quran, saya rasa tak sempat lah nak hafal satu muka, saya rasa tak sempat lah nak hafal satu helai. Pernah tak rasa macam tu? Tapi itu sebenarnya adalah alasan semuanya. Yes, semuanya adalah alasan. Sebab apa? Sebab kita terlalu banyak alasan untuk meninggalkan motivasi kita untuk terus maintain dalam hafalan. Jadi kali ini insya-Allah saya akan kongsikan bagaimana untuk kita kekal motivasi, kekal untuk fokus dalam hafalan kita. Yang pertama, perkara pertama yang kita kena ingat supaya kita selalu fokus dan selalu dapat motivasi untuk kita kekalkan hafalan kita adalah, satunya adalah why. Bukan why dalam YXYZ, bukan. Why adalah kenapa. Jadi salah satu sebab kenapa kita perlu menjadi penghafal Al-Quran, itu salah satu sebab besar. Jadi kalau why kita ni tak terlalu besar, sebab kita tak besar, jadi kita kuranglah motivasi. Jadi untuk kekalkan sebab kita besar. Kalaulah kita menghafal Quran ni sekadar untuk hobi ataupun untuk dapat pengiktirafan ataupun nak dapat hadiah daripada mak ayah, jadi kita kena muhasabah banyak-banyak. Kena perbetulkan sebab kita untuk menghafal. Sebab kadang-kadang kalau banyak orang yang bertanya, banyak orang yang menghafal Al-Quran ni selalu bertanya dalam diri dia kurang motivasi, dia kurang fokus. Sebabnya apa? Sebabnya salah satunya adalah dia tak pasang niatnya betul-betul. Dia sekadar untuk menghafal Al-Quran ni adalah sekadar untuk mungkin mak ayah menjanjikan dia sebab menjanjikan hadiah berupa wang tunai ataupun telefon ataupun komputer. Jadi itulah salah satu kesilapan. Kalau memang betul dia boleh memotivasi kita, tapi motivasi itu tak kekal panjang. Jadi untuk mengekalkan ataupun why kita nak bina sebab kita yang besar, kita kena betulkan sebab kita untuk hafal Al-Quran adalah, pertama, redha Allah. Itu kita kena betulkan, itu kita kena letak di atas sekali. Redha Allah. Sebab kalau kita tak sampai redha Allah, tak fikir akan redha Allah, akan kurang motivasi kita untuk dalam hafalan. Redha Allah ni bukan redha mak ayah saja. Redha mak ayah betul. Redha mak ayah adalah redha Allah juga. Tapi redha Allah ni kita akan dapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Macam-macam kita dapat. Pahala dapat, janjikan syurga dan dapat naungan daripada Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat nanti. Besarnya redha Allah. Bukan redha Allah ni Allah mengiktiraf kita sebagai ahlullah, ahli Quran. Bukan Perdana Menteri yang mengiktiraf kita. Bukan ketua kampung yang iktiraf, tapi Allah Subhanahu Wa Taala. Ini Allah janjikan kepada orang yang menghafal Al-Quran. Dan yang kedua adalah, selepas pada big why kita, selepas pada selepas pada sebab kita, yang kedua adalah priority ataupun keutamaan. Yang kedua adalah keutamaan. Kalau contoh orang bisnes, keutamaannya dalam bisnes adalah apa? Adalah berapa besar nilai ataupun keuntungan dalam bisnes dia. Tapi kita sebagai penghafal Al-Quran, apakah keutamaan kita dalam menghafal Al-Quran? Jadi kita kena tanya diri kita, rasa-rasa berapa besar kita boleh dapat dalam waktu yang singkat. Kalau contoh Akmal 1 tahun, berapa besar nilai yang kita dapat ataupun keuntungan yang kita dapat kalau setahun kita dapat target untuk menghabiskan Al-Quran dalam waktu yang kita jangka.
Selepas pada 1 tahun kita hafal, keutamaan kita hafal Al-Quran adalah lepas pada kita habis hafalan kita, kita boleh terus mengejar masuk ke dalam akademik ataupun tujuan-tujuan lain yang anda semua rancang. Kalau 1 tahun habis hafal Al-Quran, terus masuk ke bidang akademik. Jadi kita tidak akan ketinggalan. Maknanya hafal Al-Quran kita dapat, tapi akademik kita terkedepan. Jadi kita masing-masing tidak ketinggalan. Itu keutamaan yang besar. Jadi itu salah satu keutamaan. Banyak keutamaan. Adik-adik boleh susun keutamaan ini priority, tapi kena ingat keutamaan ini kena susun dengan tertib ataupun dengan perancangan yang betul. Itu saja dua sebab. Satunya adalah big why, apakah sebab kita. Jadi kalau kita tak bina sebab yang besar, kita akan kurang motivasi. Kena perbetulkan sebab, apakah sebab kita hafal Al-Quran. Dan yang kedua adalah priority. Maksudnya hafalan Al-Quran kita ni berapa lama kita kena target, berapa lama kita kena capai. Itu saja dua perkara. Kalau untuk kita terus motivasi dalam hafalan Al-Quran, insya-Allah dalam perkongsian ini anda dapat ambil manfaat dan terus kekal bersemangat dalam hafalan Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.